enw yw Messi. Liverpool tîm arall yn cychwyn y gêm wan. Cychwyn y gêm. Liverpool. Ac yr un player os ydyn nhw hefyd. Mae o wedi methu. Dwi'n pwysio X1. Pwysio X a wedyn mae'r goalkeeper yn saethu. Ac yn cael ei. Mae Liverpool yn trio cael ei. Ond Liverpool efo'r bêl, ond maen nhw wedi colli'r bêl i Liverpool arall, tîm melyn. Dwi'n symud hwnna yn ôl wan. Lle da ni'n trio stopio ar yr chwaraewyr y tîm Liverpool. I stopio. Mae'n kick cornel. Mae'n kick cornel a dwi'n dar i ôl Rogin sef yr bêl. Ac maen nhw'n hitio'r postyn ochr y gôl de. Nath o gigio'r bêl, ond nath o dan y coesa fo. Tafliad ochr. Ac mae'n pasio fo. Wedi gicio allan. Nes i pwysio a nath i allan. Gôl. Geidwad yn cymryd y cic. Gôl. Rhif 10, Coutinho, tîm arall. Dod, ond yna chance. Ac ma'n wedi heidio post. Ac mae'n cic gôl i'r gôl geidwad. Maen nhw wedi llithro a wedyn colli'r cael y bêl o tîm arall. Gwna dod ar ôl i Liverpool o'r tîm arall efo'r bêl trwy cael ei ag wedi cael ei wan ag maen nhw'n penio'r bêl ag yn mynd allan. Mae'n tafliad ochr. Saethu ag Mignolet wedi cael ei... Ia, Mignolet ti'n ni de. Nath y tîm arall saethu. Mae Liverpool tîm coch yn trio gael ei a mae wedi cael ei nôl. Hwnna'n tacl na. Mae Liverpool pasio i. Gicio i allan. Na. Wedi cael ei nôl. Ti'n melyn.
tîm Elin cael tafliad ochr. Ac mae Lerpwl ar ôl. Bale. Ac ddona yn be. Dangos o beth maen nhw. Dwi'n push X wan. Goalgate wedyn cymryd y cic. Mae Lucas Levy efo'r Bale. Ac mae Lucas yn sgorio. Mae nhw wedi sgorio gol. Oedd hi'n mynd yn dda iawn. Sacco efo'r Bale. Ac mae Sacco'r tîm arall yn dod ar ôl y boi Sacco arall. Ac mae Sacco arall di cael y Bale. Sacco TV. Ac mae Lucas Levy di taclo i gilydd. Ffynnu. Mae Sacco'n cymryd i'r tafliad ochr. Ac mae gaeth Lucas pas gyn Sturridge. Wedyn Sturridge pas yn ôl wedyn nath o pasio. Mae'n rhaid i sgorio eto. Marca. Mae tîm Elin efo'r Bale. Lerpwl efo'r Bale. Lerpwl tîm arall. Ac maen nhw dal efo'r Bale. Mae'n dod. Ac yn methu. Ac yn methu go iawn. Martin Skrtel yn taclo. Mae Henderson efo'r Bale. Ac mae'n hanner amser. Mae Lerpwl tîm Elin efo'r Bale, tîm arall. Ac methu. Mae'n saethu i gol cic. Cicioi ac wedi cael ei ac Coutinho efo'r Bale ac dal efo Coutinho ac mae o'n trio sgorio ac mae o'n methu. Balotelli on Philip Coutinho yn trio am y gol.
kick cornel i Steven Gerrard. Gwaith i Messi. Dyna chi agos. Liverpool. Bale. Tîm Elin de, dim tîm Messi. Ag... Aw! Dyna chi agos siwt. Mae tîm Elin efo'r Bale, tîm Lerpwl arall de. Tîm Coch wedi twtch ar y Bale wedi mynd yn ôl. Ond, nath i reit agres ydyn a gath i tu ôl i goesa fo a'i draed. Steven Gerrard efo'r Bale, ond mae di seithi ag mae dal i fewn ar yr cae. Ag offside. Seithi bell, ond mae tîm Elin yn ei gladdu. O'r Bale, Coch di gael ei. Gerrard a Sturridge yn trio gael y Bale. Ac mae Markovic efo'r Bale. 5 dod. Ac hitio'r postyn. Sturridge. Markovic. Bron iawn. Cael tackle. Dod. Mae'n trio cael pas. Aw. Bron iawn. Be? O. Mae'n kick cornel. Ag mae'n kick cornel eto. Dal yn gyda dau ddim. Liverpool tîm Elin nhw. Sgori eto. Moreno. Eto. Moreno.
Ond mae di methu saethu am y gol. Ac mae tîm melyn Lerpwl efo'r bêl. Lerpwl tîm coch yn pasiau. Ac mae Lerpwl tîm coch. Ww! Bron iawn i Daniel Sturridge sgorio. Lucas off Lana on. Ac mae drosodd, dwi'n meddwl. O na, free kick. Di ddim drosodd. Na, di ddim. Silly. Lerpwl tîm melyn efo'r bêl. Mae bron iawn ar diwedd, ond di ddim wan. Dyna arbed dda. Dal yn curo trwy dim. A beth sydd wedi digwydd o'i offside. Dwi'n mynd i'r lle iawn. Ac mae drosodd. Fe nhw yw Messi. Ta-ta.